Kasureku 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, pili yun si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente.
Kasureku 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulusan mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips.
Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casoreco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man ang man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ng kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Casoreco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ning power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips.
Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulos sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips.
Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Mga kasama, ikaw na kita nin 42 minutos makalis ang alas 9 nin pagkaaga. Masunod na ang programa kang Kasureco 2 ang satuyang kooperatiba. Dinadara sa Indo kan Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sa alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 sa pangingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan manayamento sa paagi ni GM Melit Candia. Mga kasama, satuyang makakaibanan si Senyor Denir Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan satuyang kooperatiba. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigil
pigilan. Kasama maray na pagkaaga sa Indogabos sa liwat po Tingin pa Aldaw na Biyernes, pitsados kan bulan kan Hunyo, ayan, taon 2023. dahan ng loob. Ini po ang oras kan programa kan Kasureko 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo kada Biyernes. Siyempre po, digdi sa DWNX mga kaibanta. Kayo Sa lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez. Ako po ang ma-assist sa Kasureko 2. kakaisa And siyempre ang host, tugunan. ang Public Information Officer kan Kasureko 2. Yaon po dyan si kasamang Rener Pupa Bukay. Good morning Kasureko 2. Sir, good morning. Yan, good morning, Tabi Radyo Malmani. Isin sa kabus po na nag-antabay sa Satuya kada aldaw na Biyernes. Ano po, first Friday ngunyan. Yan, nagsimba ka na Tabi Radyo Malmani. Da ipauratyan mahapit kita ta obligasyon ano. Yan, Good morning. Yan, mga Katoliko. Ano po, magsimba kita every first Friday of the month. Hindi sa Kasureko 2, araatyan na mamisa man kita. Yaon man po ang satuyang mga empleyado, as in ibang mga member consumer owners para makisumarok sa celebration kaya ng first Friday mas hindi po sa satuyang Kasureko 2 corporate court. Iyo, pangadjit Kung ta gusto na simba, bukas po yan sa Gabos na mga member consumer owners, daw ba kung konsumidores ng kuryente na haran na igdi sa Samuya, Tabi Radyo Maning main office, pwede pong magsimba kita. pasalamat kita Tabi, kasamang Rener taday kita na at rugado kan na bagyo ano, nagparaluya. Gusto sabihin talagang pwede tayo ni ipasalamat ano. Bako lang Yes po. itong panghadyo na paghagad ano. Yan. Saka kung pasalamat naman Tabi Radyo Maning nakapahingalo kang pirangal daw. Iyo, thank you sa mga pag-iriba. Aron kami kayang digdi. Padikit-dikit lang. Pero pigihiling ko, dahil ka man nagahingalo na nagparabike ka baga. Pero hiling mo. Exercise medyo tama nagdadakula. Tulak ano. Pag nakabakasyon ka, may natong, may kung ano-anong pagkakan. Pero palunggay si Panera mo kanto naman daw. Yeah, na-miss ko ang mga pagkakan in Filipino. Ano, kaya paabutan tanin na good morning ang satuya pong mga consumer owner kan Kasureko 2. Maray na aga po sa Indogabos. Yan, welcome po ang gabos ng mga member consumer owners sa satuyang programa ko niyan. May mga may mga topic po kitang papag-urulayan ngunyan daw na ini. Ninhuli po ta ining nag-aging semana kadakol po kitang mga nangyari po sa satuyang kooperatiba, may mga updates man kita, and kasabay na po nga na dyan itong updates kaya itong maski de po inagihan, tinamaan kaya itong bagyong Betty, pero namatian taman hindi Tabi Radyo Malmani itong habagat po, may kakaibang kusog duros, may kaibang dikit na pag-uuran Tabi Radyo Malmani. As in, naapektaran man ang satuyang mga koneksyon ng kuryente. Ano po, yan, inot na inot siguro ang pag-irumdum ta sa satuyang mga member consumer owners. Ngunyan baga, June 2, yan, Biyernes, nagpupuuna po itong satuyang due date at Tabi Radyo Malmani. Itong mga tig-reading tangon yan na kang nakaaging semana. Tapos pagpuon po kan sa tuyang pagbasa ng mga metro kang nakaaging May 19. And tapos na po si pagbasa ng mga metro, yaon na po kita duman sa mga due dates. Ano po, kaya nangangapulan kita, si gusto pong magbayad, pwedeng magpasiring sa mga opisina kan Kasureko 2. Yan, bukas po kami. Ngunyan maghapon hanggang alas 4 ng hapon. Tapos sa aga, Saturday, half day po ang satuyang collection from 8 a.m. to 12 noon. Yan, Tabi Radyo Malmani, mananungon po dyan sa collection ta, pinapakusog taman itong satuyang
syempre itong massive disconnection. Ano po, once a day ka makabayad, normalmente po mapuputol lang ka, lalong-lalo na kung nagkakapirang bulan na po ang sa imong arrears. Yan. Kasabay man po kang sa tuyang pagpapalangkaw, kang sa tuyang collection deficiency, si pagpapababa taman duman sa tuyang inaapod na systems loss. Kaya nagpapadagos man po giraray itong sa tuyang pagdakop, manunungod po duman sa mga nagbabiolate sa Republic Act 7832. Ano po, na kung saan hindi sa Naga City lang, nagkakapira po si nagkadarakop ta kang nakaaging bulan. Maski po una nagpapadagos itong sa tuyang apprehend kaya itong mga naghahabon ng kuryente. Yan, good luck sa team. May operation po unyan. Nagpapadagos-dagos po yan. Dahil po nagpupunduan sa tuyang kooperatiba sa pagdadakop duman sa mga nagbabiolate sa Republic Act 7832. Bako lang nagasit ang concentration ta, maski ang pagkaraid na banwaan po na sakop kang area coverage kang Casureco dos. Dakulong po kayong naipapaabot sa Samuya na mga pictures, may mga videos pa po yan. Kaya mag-ingat po kita duman sa mga naghabon. Kung mapapwede, punduhan ka na po yan si paghabon ng kuryente. Dahil nakakalamang po kita kayan sa tuyang mga member consumer owners na nagbabayad po ng tama. Yan. And yan tabi Radyo Manmani, si mga pagiramdam ta sa tuyang mga member consumer owners. At yan, tuto karon taman, maski pahapyaw lang po itong manunungod duman sa special hybrid General Assembly na mangyayari po unya na bulan na June 17 po yan, 2023, aldaw na Sabado po yan. Kaya siguro at yan si mga ibang information pa po kayan manunungod po sa special hybrid General Assembly. Yan, kang nakaagi pong May 30, naimbitaran po ang satuyang kooperatiba, ang Casureco dos, na mag-attender po sa 62nd foundation anniversary kang Barangay Concepcion Grande. Kaya nagpapasalamat po kita sa konseho po kang Barangay Concepcion Grande. Yan sa pamamayo kang punong barangay, si punong barangay Michael Oliva. Yan, naimbitaran po ang satuyang kooperatiba. Kabali po ang sendong lingkod duman sa nagtaoning dikit na mensahe sa satuyang mga member consumer owners na yaong po din sa Concepcion Grande. And syempre, nagkaigwaman po ning pagpresentar ng mga accomplishment po kang barangay sa pamamayo po ni punong barangay Michael Oliva and sa pag-iriba niya sa konseho. Yan, congratulations giraray sa Barangay Concepcion Grande sa indang pag-celebrar kang 62nd foundation anniversary kang nakaaging May 30 po yan. And kasabay kayan tabi Radyo Manmani, itong nangyaring makusog na pag-uuran, may uran sa may duros kang nakaaging May 30, May 29 and May 30 hanggang nga May 31 pa tabi Radyo Manmani na experience yan pa itong may duros sa may dikit na pag-uuran. Pero sa ibang lugar kaya nasakop kang area coverage kang Casureco dos, makusog po si duros na naapektaran po si mga linya kang kuryente. Igdi sa banwaan kang tinambak, nagkakapira pong mga lugar ang nawaraan ng kuryente dahil sa pagtama po ka itong mga sangakang kahoy, itong mismong kawayan, nagtama po duman sa satuyang linya. Nagkausap po yan ng series of power interruption, unscheduled power interruption po sa nangyari tabi Radyo Manmani. Puon po idi sa banwaan kang tinambak hanggang si Roma. Kaya ang ginibukan sa tuyang technical department and ang area offices na nakakasakop dyan in tinambak si Roma sub office, tig-activate ta itong task force, itong restoration, power restoration, dahil kaipuhan tang tutukan itong pag-restore kang kuryente duman sa mga apektadong lugar. Dahil man nagtama si Bagyo, pasalamat po kitang maray, pero ang nangyari po, naapektaran manggirari kita ka itong makusog na duros. Naaramtaman po baga na nakula po ang nakakaapekto sa bulos kang kuryente ining mga nagtatamang kahoy. Once pong tumama yan dyan sa linya, automatic pong magkakaigwa po ng inaapod ng power trip off tabi Radyo Manmani. And yan sa banwaan kang tinambak,
si Roma. Ang kalabang gabumbon iyo man po naapektaran man ining feeder 41 and 42 tabi radyo man mani. Kaya nawaraan man sila ning kuryente, although naibabalik naman tulos ang supply kang kuryente. Pero ang habuta di itong biglaan pong pagwara. Tapos ang kausa po pala itong mga kahoy, mga sangatang kahoy. Tapos kawayan, palapa kanyog. Yan si mga na-respondenta tabi radyo man. Iyo man po sinangyari hindi sa banwaan kang kanaman magaraw. Ano po? Sa pili, nagkakapirang beses man nawaraan ng kuryente kang nakaaging May 30 and 31. Kausaman po ngani kay itong makusog na duros. Ano po? Pareho man po kasi mga nangyari. May mga kabli kitang naputol. Ninhulita nabagsakan, ng palapa kanyo. Yan. Yan po si mga mayor na nagkaigo ng problema si transformer sa banwaan kang pili kasubanggi kung report sa tuya sa rong 50 kVA na distribution and common transformer siya nagka-problema yan sa Dilosaryo po pili po yan pero ngunyan tigigibuhan ta ng paaging maibalik po ang kuryente igdi man sa Naga City kang nakaagi man pong ngunyan na si Manang ini nagkaigawa man po ng problema itong 100 kVA dyan sa Bagong Bayan Sur. Ano po hindi sa may poon sa may rin sa katedral hanggang po duman sa may corner kaining sa may boundary po ang Kanaman and Naga City. Iyon po sinawaraan ng kuryente tabi Radyoman Maning. Pero nagibuhan ka ng pagi kaya naghahagad kami ng dispensa kung medyo naarabala si pag-rebayta ng transformer. Ninhuli po na pagdesisyonan kang technical department ining complaint section na paagahan na lang po si power interruption o si pagwara kang kuryente dahil delikado po sa tuyang mga lineman kung matrabaho kita ng banggi lalong-lalo na po tadakula po si transformer duman na nakaipuhan ribayan dahil iyo po siya nagka-problema nagkaigwa po ng leak itong transformer and dahil na po talaga nagsusupply ng tama ng voltahe duman sa mga harong na apektado po diyan sa Bagong Bayan. So, yan. Kinagahan po, nagkaigo kita ng adjustment kang linya, tigbanga ta si load, and nag-install po kita ng sarong 50 kVA, tapos sarong 37.5 kVA. Tigbanga ta si load, tabi Radyoman Mani, para masolusyonan po si pag-overload po kang mga transformer ito dyan. Yung man po sinangyari, hindi sa may upper barangay kang Naga City, majority po kung narespondihan ta, putol na kable, natamaan po kang mga sanga, nabagsakan po kang mga palapa kanyo, sanga kang kahoy, ano po, iyo po yan, si pinakamayor kang problema. Dahil sabi ta nga ni, ang clearing operation, dapat data, tigpapabayaan. Kaya lang sa kadakulaan po, sa kahiwasan po, ang sa tuyang area coverage, talagang paminsan-minsan po, ito po kitang, dahil pa po inaabot po sa tuyang schedule kan sa tuyang clearing of lines. Kaya iyo po yung nagiging epekto sa pagwara po kang supply kang kuryente. Pero binabalik naman po tulos yan once pong magibuhan ng paagi kan sa tuyang mga lineman. Okay. Yan. Ano nang development kan pangontrata sa Kino tabi kasamang Rener? Yung bagang huling peste sa kuryente. Yan. Talagang day man po yan maibitaran. Pero sabi ta nga ni, kung sa pangontra, igo pong pangontra kita. So, may nababakal baga kayan. Saro nga ni isa. Saro sa mga ideya, pag-ataman daning ikos. So, yan na-erase sa tuya. Kaya lang tigihiling ko, kung maataman kita ng ikos sa mga substation, baka iyo pa yun si magkausa ng pagsabog ka sa tuyang power transformer. Dahil nagsasakat po yan ikos sa tuyang mga power transformer sa tabi Radyoman Mani. Mas delikado lugod. Kaya ang kaipuhan taigdi hilingon, inspeksyonon, giraray, itong mga possible na pwedeng agihan kaining mga di talaga may bitaran na pagrani, kaining Kino, Halas, as in iba pa pong pwedeng makadanyar na sa tuyang power transformer o sa linya kang kuryente. Lalong-lalo na duman sa satuyang control. Iyo po yan si nagkausa kang nakaaging semana ng Ralawig. Nagkakapirang oras na pagwara kang kuryente hindi sa duwang feeders na.
Yan. Pero asahan po nindo na gigibuhon mi po ang gabos sa paagikan sa tuyang technical department and management and board na sa Reco 2 para at least ining mga problemang ini data man talaga maibitaran 100% pero malimitaran ta po si pagkakaigwal po ning pagwara kang kuryente nin huli po kay ning talagang nagrarani sa sa tuyang mga linya, mga kino, halas, tuko, kung ano-ano pa. Na sabi nga ng ibatang consumer, sarhawutan lang na hanggang sa Reco 2. Yan. Maritong nadodocument tabi Yes po, nahihiling. Imanangga. Kung nahihiling. Paano kung madocument mo man, tutong na, mayo ka nang aabutan kayo. Correct. Dahil na tong Picturean pa. dahil na tong ikos ta imbis Kino lang, siyempre ang ikos sa hanapon niya si Kino, baka duwa na makuryente diyan sa laog. Ayun, itong delikado. nahapagon niya, nagsurok sa irarong kan sa tuyang mga equipment. Mas delikado po lugod. Kaya yan, tabi Radyoman Mani si sa tuyang mga updates kang ngunya na si Manang ini. And kan nakaagi pala na aldaw, June 1, ano po, nadagos na itong sa tuyang power interruption. Dyan sa duwang feeder no? Feeder 12 and feeder 15. Na kung sa in feeder 12 apektado po ining sa may portion kang Dayangdang, Panganiban, Naga City Subdivision, harani po dyan sa may Muslim compound, kabali po yan. Plaza Medica, Ramaida, Sierra Madre, Blooming Treat, yan. And feeder 15, Diversion Road, Tabuco, Mabulo, sa may portion kang Dinaga, and Balintawak, Abella, Jolly Neighbor, STI Naga, Municipality kang Milaoran, Minalabang. Yun po yung sinawaraan ng kuryente kasi Udma, dahil lang sa gibok kita ng preventive, corrective maintenance, sa satuyang 20 MBA, itong sarong 20 MBA tayo di sa Concepcion Power Substation. Okay. Yan, so po yan maghapon yan, siguro nagpuon kita mga 9 AM na. Si patrabaho natapos before 5 na i-restore taman o 5 PM na i-restore taman si satuyang supply kang kuryente. Tapos kang subanggiman, tabi Radyoman Mani, itong problema sa sarong subdivision po, di sa Naga City, yaon po dyan sa Bagong Bayan Norte, ining sa may Deca Northfield, nagka-problema itong sa endang private transformer na naka-install po di sa Laong Kang Subdivision, ining sa Laong Kang Deca Northfield. Ang apektado po, nagkakamperang block, block 1, block 2, block 3 hanggang block 4. Si nagka-problema, nagkaigwa po ning pag-rebay kang transformer ta duman, diretso na upgrading dahil itong existing na 37.5 kVA na transformer po duman na private na pagsasadiri po kang subdivision, dahil na po nag-susupply ng kuryente. Kaya yan, pagdesisyonan po na ribayan, kaya lang medyo naaraabala po si pag-rebay kang transformer. Dahil itong private transformer, dahil po duman sa issue, pag-abot po duman sa kundisay po si nagmamanihar na po kang ining distribution line sa laog kang subdivision, ining pribadong subdivision. Kaya napagdesisyonan si homeowners, tapos si developer, tapos si Kasureco to nag-urulay para at least masolusyonan si problema and makalaag kita ng bagong private transformer po doon sa lugar. And magresulta po sa pag-restore kang mga mga sendang kuryente sa sendang mga harong. Ang apektado po almost mga 80 to 85 o 84 household connection po si napailawan ta Kasubanggi. Pasado mga alas 8 na, alas 8 na po ng banggi na kaigo ng kuryente doon sa lugar. Yan, tabi Radyoman Mani, kung may mga kahaputan kita dyan, ilawag ka po man na. Oo, digdis sa tuyang Facebook Live kan DWNX, igwadigding hapot, hali po ki Mr. Laganzon, Goldilio Laganzon. Sabi niya, maray na aga, sir. Pahapot po giraray ki Sir Renner kung anong mga feeder ang mayong kuryente sa aga. Yan. May mga aktibidad sinda. Opo. Sige. Anuhan pa po, Giraray.
Bali po sa aga, may naka-schedule po si NGCP, ining National Grid Corporation of the Philippines, ning halawig na power interruption from 6 a.m. to 6 p.m. Yan, almost 12 hours po yan. Na kung saan ang apektado sa Satuya, Tulong Power Substation kang Casureco. Ang power substation po kang Casureco 2, igi sa San Felipe, kabali po yan sa mawawara ng kuryente. Ano po? Ang mga lugar kayan, hilingon tagiraray, maning specific po kitang maray. Ang 20 MBA sa San Felipe, si Araron po kang ining 20 MBA dyan. Ining feeder 61, Peña Francia, San Felipe, and part ng Liboto. Feeder 62, Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, part kang Calawag, Kapilihan, Filobil, Calle 13, Molave, Orban Kiburak, Villa Karangahan, Tapas Compound, Villa Francia, Vilmar Homes, Ateneo Avenue, P. Santos, and Liboton. Feeder 63, Santa Cruz, UNC, Arana Street, Barlin Street, Metropolitan Cathedral, Dimasalang, NCPO, All GSIS, Nagaland Imol, P. Burgos, Peña Francia Avenue, and San Francisco. Feeder 64, part kang San Felipe, Abida Subdivision, part kang Pacol, Urban Pacol, Madrigal Subdivision, Villa Vita Subdivision, Deca Homes, Northfield, Bagong Bayan Norte, Municipality king Kanakman, Magaraw, Bombon, Calabang, Tinambak, Siroma. Iyo po yan si mawawaraan ng kuryente from 6 a.m. to 6 p.m. sa June 3, 2023. Saturday sa aga po ini. Si kung matatandaan si dati po ini naka-schedule kang May 13, 2023, pinag-Oktaba, nagina po unya na June 3, 2023, aldaw manggiraray na Sabado. Yan, para sa kaaraman kan sa tuyang mga member consumer owners. Ang rason po kini kang NGCP, kung tanan mawawaran sinda ning almost 12 hours na power interruption, preventive and corrective maintenance at Naga substation along Naga Tinambak 69 kV line. Yan. Pero itong nakatalaan na power interruption sa Pili sa June 4 Sunday, iyan po pinag-Oktaba. Yan. Hindi ko ito muna. Okay, June 4. Yan. From June 4, reschedule po yan sa maabot na June 17 na. Sabi, Radyo ng Mani. Si mga taga-Pili, magdangog po kita. Sa June 17, aldaw man po giraray na Sabado, magkakaigwa po nin halawig na power interruption nasa 12 hours. From 6 a.m. to 6 p.m. ang NGCP dyan sa Banwaan, Campini. Yan. From 6 a.m. to 6 p.m. ang apektado po kayan 20 MBA ining power substation to sa Pili. Ang apektado municipality kang Pili, excluding ining Palestina, Kadlan, San Jose, Carrero, Tinangis. Sa Minalabak area man, ang apektado Barangay Mataorok, Manapao, Katanusan, Sagrada Familia, San Jose, Baliwag Viejo, Magadap, Taririk, and Sitio Bingkay. Yan. Ang rason po kayan kang NGCP, preventive and corrective maintenance at Naga substation along the subtransmission Naga Lagunoy 69 kV line. Yan. Yan. Sa June 17 po yan. Dating naka-schedule yan in June 4, Sunday ko kaya lang reschedule kang NGCP sa maabot na pong June 17, 2023. Yan. Okay. Yan, halawig na brownout kaya siguro NGCP po sa naghahapot nasambit na brownout. Digdi po da sa special agma, ano ang mga mayor na pwedeng tukaron? Yes, at yan meron naman may kanang training oras. Nakaready man kita kayo ganyan. Bali yaon na nga ni kuya. Yeah. Kailang inutunta lang po muna ining bali dikit lang pahapyaw lang kay ining update. Mananungod po idi sa relocation kang poste
kang mga poste affected by road widening project hindi sa kalabaan po kang Peña Francia Avenue. Ano po? May mga naghahapot na kay sa Satuya. Tapos patapos na daan si road widening project ang DPWH. Pero itong patrabaho kang Kasureko to sa pag-relocate kang mga poste dahil pa napupuunan. Ngunyan po sa parte kan Satuyang Kooperatiba, ang development po dyan, poon po igdi sa may BDO San Francisco hanggang po duman sa corner kang Peña Francia, San Felipe, Liboton, and Magsaysay. Iyan pong kalabaan na yung kang Peña Francia Avenue. Nagkaigwa na po kita dyan ng actual inspection and pag-kondusir ng staka. Ano po? Almost 47 poles. Kabali na po si mga service poles po kayan, si mga kakabitan po kang mga lateral lines, palaog po doon sa mga eskinita, and lalagan po ng mga service drop wires and mga metro, tabi radyoman mani. Sa ngunyan, ang update po kay ini, nakagibo na kita ng plano, nakalatag na po, may finalization na itong mga poste na i-relocate. Tapos igwa naman kitang design for approval na po yan. And after po kayan, makiki-coordinate na kita sa DPWH sa mga possible na pwedeng tugdukan o lipatan ka mga poste. Manunungod po kaining sa Indang Road Widening Project. Ano po, tigihiling ta na patapos na po si patrabaho pang DPWH. And ang maasikaso na po itong Memorandum of Agreement, MOA, sign po yan kang Kasureko 2 and DPWH para magkaigwa na po ng maalukaran ng pondo ini pong paglipat ng mga poste tabi radyaman mani na affected kang road widening project ng DPWH. 47 poles, igdi po sa ang backbone po kayan almost nasa 35 to 36 poles. And si iba po kayan, si 11, siguro itong mga service pole na po, tabi rin duman. Kaya daradakula po yan. Ang kagayunan igdi, ang sa tuyang mga posting ilalaang, 50 footer. Talagang halangkaw na po yan. And typhoon resistant na po yan. Dahil concrete pole po ang ilalaang ta. Haralangkaw siya. And ang disenyo po kayan ay talagang dito man hinahagad na magkaigwaring makusog na kalamidad pero kakayano na po ining makukusog pong kalamidad namang sana may man magtama sa Satuya pero preparasyon na po yan dyan tabi radyoman mani and upgraded ng maray ang Satuyang mga kableng ilalaag po inibang existing ta medyo may sadit pa ang Satuyang kable pero ining mga ilalaag tayo sa mga bagutang mga linya kang kuryente ngunyan darakula na po siya. Kung nahihiling po nindo ining kalabaan ka Magsaysay, San Felipe, and Liboton, Panganiban Drive, araw po kayo ng mga poste o mas halangkaw pa po na poste ang kay Puan ang ilagay din. Nasa 50 footer po ang Satuyang mga poste ilala. Talagang magayon ang Satuyang bagong i-construct na linya dyan. And ang hagad bilang sana, tabi radyoman mani, sa Satuyang mga parantabay na naka-start po dyan sa Peña Francia Avenue, sana dahil na po langon itong Satuyang paglaag ng mga poste na harani po sa indong pagsasadiring daga. Ano po. Ang nangyayari po, tabi radyoman mani, nasisibot si ibang nag-aragi dyan na may relocate ang poste. Pero kang tatrabaho na yung Kasureko 2, data na po tigtataanan ng right of way. Mahaloy po, madidelay ang Satuyang pagtrabaho. Kaya sana, magtarabangan po kita Kasureko 2 and mga member consumer owners na naka-star dyan. Kung ano man po si pakiulay kan Satuyang Kooperatiba, ang DPWH, sana po data man po langon. Dahil ini po urgent po ining mga proyekto na kaipuhan pong maresolver ang tulos. Ano po, lalong-lalo na tantig orolayan hindi kuryente po. Ang kuryente po, kumbaga ngunyan, baka na lang once, kundi needs na. Ano po, kang mga panahon, ang pamilyang may kuryente tabi radyoman mani nakakaangat sa buhay. Pero sa ngunyan baga
dawa si Isay, kaipuhan na po ng kuryente. Yan. Talagang parte na po yan kan sa tuyang pang-aral daw na trabaho. Katuwang na po ang kuryente. Yan. Okay na po kita sa update. Ayos, Hindi sa relocation kang post. Bako lang po palang Peña Francia Avenue. Itong dyan sa may Milaor, kabali pa po yan, tabi rin duman. Ayo, nagkapera pa din Sa DPWA. Ayo, Milaor, Minalabak. Okay. Ayun ko tang ipapalo up kung hapot. May saro paligdi mapa-update man da atabi sa sitwasyon sa Minalabak, Tinambak area pala. Tinambak area akan proseso po duman para mas maging areglado ang bulos kang kuryente. Opo, kabali na po yan tabi radyo man mani duman sa tigtrabaho takang nakaagno niya na si Banang ini. Kaya lang, sabi ta nga ni, day po madali si patrabahong ginigibo and nag-reschedule lang kita. Taday kita pwedeng sa laog ning sarong simana man na mawawara ng kuryente dahil may patrabaho kita. Kumbaga nag-reschedule lang po kita para maisingit po si mga patrabaho, si mga mayor na patrabaho para masolusyonan po ang problema sa kuryente. Dahil ang kalaban ta kay AD Tabi Radyo Manmani, bako lang itong sa tuyang mga electrical hardware materials. Ang kalaban ta AD is maski itong mga vegetation, kay po ang linigan gabos po yan. Para makuha itong reliable na supply kang kuryente Tabi Radyo. Okay. Tabi, kasamang Ranger, yun man lang si mga yaon digding kaputan, baka may mga karagdagan ka pa dyan. Opo, yan. Ano ko na Tabi Radyo Manmani ining AGMA, ay bako nga ning AGMA, Special Hybrid General Assembly. Bako kayong AGMA dahil bako siyang ang AGMA kay is annual. Kaya lang si regular bagang AGMA ta, every first Saturday kang bulan na Disyembre, kang last December 2022, yan, nagsagibog kita ng AGMA. Ngunyan, magkakaigo po kita ng Special Hybrid General Assembly sa maabot pong June 17, 2023. Alaw pong Sabado, ang poon po kang programa, alas 9 ni Naga. Live ka po yan madadalan sa Kasureko to Facebook page, ang Satong Kooperatiba Facebook page. Magrehistro duwang paagi para makarehistro Tabi Radyo Manmani. Iba po kita ning on-site registration, magpasiring po sa mga collection offices kang Kasureko 2 o collection office or sub-office kang Kasureko 2. Yan, sa Naga area, syempre di sa Kasureko 2 main office, Barangay de Rosario, Naga City. Sa Kanakman, magaraw sub-office ta, nyaon po dyan sa Barangay San Agustin, Kanakman. Sa Pili sub-office ta, Barangay Anayan, Pili. Calabanga, Bumbon sub-office, yaon po dyan sa San Antonio, Kipayo, Calabanga. Milaor, Minalabak sub-office, yaon po dyan sa Barangay Santo Domingo, Milaor. And sa Tinambak, si Roma sub-office, Barangay Santa Cruz, Tinambak. Yan. Iyo po yan Tabi Radyo Manmani si mga opisina pwedeng dumanan para magparehistro sa paagikang on-site registration. Ang ikadua po, online registration. Pag sinabi pong online registration, no need na kitang magpasiring sa mga opisina kang Kasureko to para makaparehistro. Iba po kitang inaapod na online registration. Dali lang. Hilingon tagirara itong sa tuyang announcement day. Para at least malinaw. May on-site kita, may online registration. Yan. Online registration. Yan. Pag sinabing online registration, hanapon lang po or pwede tang i-search sa tuyang mga search engine. Yan. Maluya kaya ang connection na yan. I-search lang po ang agma.kasureco2.com.ph. Yan. Pwede po yan i-search sa tuyang search engine. Ayan. Nahilig. Okay na. Nasa baba. Nagluwas ang nila. Late talaga yung dinala, kuya. Okay. Yan. Sa online registration,
Pwede pong i-search sa satuyang mga search engine o kaya sa satuyang pwede man hindi sa Google, direkta na lang ano. agma.kasureco2.com.ph. Yan. O kaya pwede ka mong maglaog sa Kasureco 2 Facebook page. Siguro i-pictured post na ini tabi yan. Ining agma sa katagiraray ano. At si gusto mag-rehistro sa paagi kang online registration, yaon po yan sa Kasureco to Facebook page, nakapost ang satuyang. Sige, ipopost naman ini duman sa Ansatong Kooperatiba Facebook page. Yan. Pag nag-click po kamo dyan sa agma.kasureco2.com.ph, yan, pwede na ka magparehistro. Ano, i-click, click to register. Yan, pag once na ready na po yan, supplyin lang po ng mga details. Siyempre, si mga information na igo po kamo available po naman sa membership nindo. Yung man lang po yung susupply nindo dyan. Kabali na po si account number, route code, si pangaran. Yan. Automatic po si address. Yan naman po yan dyan sa inyong kaipuhan supplyan ng data. Ano po, para makaparehistro. Yan, pero si gusto po, on-site registration, panagbayad po kamo sa mga opisina, pwede po kamo mag-rehistro sa paagi kang on-site registration. Yan, pag-abot sa agenda, so bago may nagharapot na, alat mo na, siguro bago kita mag-abot sa agenda, igwaman po giraray ning parapol, ano? Yan. Dawa special. Yan ang Dawa special hybrid General Assembly. Igwaman po giraray parapol si Kasureco 2 ano. Pero ini po minimal sana as compare kay itong sa toyang annual General Membership Assembly. Yan. Pag sinabing minimal normal po bakong araw ka ito kang annual General Membership sa regular tang General Assembly na talagang dakol po si satoyan pinapanaw sa parapol. Ini po minimal mga bagas po ang satoyang ipapanaw tabi radyo man. Nagkakapirang sako po yan ng bagas. Igo kitang tig 10 kilos, igo kitang tig 5, igo kitang 1 sack. Depende po sa indong gaganahan. May parapol man po giraray kita kaya tabi. So, may naghaharap po. linawon ta ha, parapol po, bako po gabos matatawan, sumaswerte, iyo si makakaresibi. Tama po, tama po. Kaya iyo po yan ang satuyang mangyayaring special hybrid general membership assembly. Ang satuyang tema, may tulo lang po kitang agenda. Ano po? Saro po itong pag-amend kang satuyang Kasureco 2 Articles of Incorporation. Amendments of the Kasureco 2 Articles of Incorporation. Panduwa po, amendment kang Kasureco 2 bylaws. And pang-apat po, panduwa po, si amendment kang satuyang bylaws. Pantulo, ining sanitation of master release. Specifically, ini pong change of registered name. Yan. Kay po hanta po ini ngunyan. Ano po ang connection? Kay ining pagbalita kay ini sa tuyang agenda. Ining articles of incorporation kay po hanta pong ma-update. Yung mga nakapresente pong mga nakatukaw na mga opisyalis. Tapos yung mga date. Kung ihilungan mo po kaya, talagang pirang taon na po si Kasureco to. Siguro nasa 40 plus na po. 43, 40, 44, ano po kaya? 40, 45. Yan. Dahil ko lang makuha sa eksaktong baka masala kita ang computer meron dyan man. Yan. Amendments amendment of Kasureco to bylaws. Importante ho po ining maray dahil may mga updates na po ang National Electrification Administration. May mga batas na po nagro-reluwasan ngunyan. Ang nangyayari, dahil na po, subo duman sa satuyan bylaws ang existing na mga policy pagpapalawas sa National Electrification Administration and may mga updated naman na pagpapasunod sa satuyang mga member consumer owners sa satuyang kooperatiba na din naman po akma sa presenting sitwasyon. Pantulo, ining sanitation kang master lease. Once po kayo nagkakaigo kita ng eleksyon,
nagdidikit po itong satuyang mga nagboboroto dahil ito pong ibang mga nakaregister sa satuyang kooperatiba bilang sarong member consumer owners. Nangyayari po, Mayo na, talikod na sa kinakban, pero yaon pa si pangaran niya, dahil pa na i-change name. Panduwa, dahil po na-exercise si sa iyang diretso bilang sarong konsumidores ng kuryente o member consumer owners ng Kasureco 2, kung dahil sa iya nakapangaran si kuryente. Kaya nag-encourage po kita, halimbawa, ang sa indong magurang nagtalikod na sa kinakban, tapos siya pa si nakapangaran sa kuryente na ginagamit si mga aki na, siguro much better kung magpasiring sa opisina ng Kasureco 2, mag-fill up ng form for change of registered name. Ano po? Para at least kung ano man po si mga mejoras, si mga onra na tinatawag po yung mga member consumer owners, makareceive man po si consumidores mismo. Ano? Once kayang day ka member, ang hapon sa mo consumer sana. Ano po? Although nagagamit ka ng kuryente pero day ka member consumer. Kaya konsiderado kang consumidores lang ng kuryente. Bako kang member consumer owners. Mas maray man po giraray kung ika nagagamit kang kuryente, ika nagbabayad, bako sa mo nakapangaran, mas magayon po kung mailipat na po sa inyo. Para at least kung ano si onra, si mga benepisyo kang sarong member consumer owners, makuha mo po bilang sarong member consumer owners. Sa Totoo yan, pasipara ang iba ha. So piglinaw po niya na mas dakol o mas magkakaniguan mga ma-avail tabi kasama Grenel. Opo, tama po yan. Kung nakapangaran sa iya mismo si kuryente. And kung may mga application ba kita sa mga halimbawa, ma-apply kita ng plan, makuha ka ng cellphone, makuha ka ng kaipuhan po maganing billing statement. Kung bako sa mo nakapangaran si kuryente, anong ipipresentar mo? Na ika nagkukonsumo ka ng kuryente sa mo nakapangaran nito. Nakulon pa po na dahilan kaya lang sabi ta nga ni kay puhan ta na ma-update po ini sa tuyang bylaws, article ining sanitation kay puhan ta magibuhan ning pulidong polisiya para po duman sa mga day na nakapangaran sa inda si ginagamit din ng kuryente si membership sa Kasureco to pero sinda na sila nagko-consume. Ini po ang kaipuhan ta yung tutukan tabi radyo man ining sanitation. Dahil bako lang pong problema ini kang Kasureco 2. Ang ibang electric cooperative iyo man po ini nagiging problema pag abot po sa pag-sanitize kay ining mga kadaklan, mga gadana po dyan Minsan nag-migrate na sa ibang bansa pero active pang consumer, hindi iba man po pala nagagamit ng kuryente. Kaya yan, saro yan sa papag-orolayan, may tulong agenda lang po kita tabi radyo. Dapat malinaw ang mga requirements tabi kasamang Renner ang iba nariribong kung paano ang proseso. Opo, change of registered name kung nabakalta si property duman sa dating owner kay ini tapos gusto na ning ilipat sa deed of sale lang tabi radyo. Deed of sale, pirmahan ka itong dating naka-start o dating nakapangaran sa kuryente ng former member consumer tapos i-present. Automatic po yan, panotaryuhan, isubmit po sa MUYA, automatic po yan, mariribay na ang pangalan. Kung gadanan, normal po ang supporting documents na is death certificate. Ang iba kaya may mga kanya-kanyang sitwasyon na pwedeng erase sa tuya. Pwede na magpasiring sa opisina ng Kasureco 2 sa Member Services Division para at least ma-update po sa indong information. Ang iba, single, tapos nag-agum na, dahil pa na-update si apelido. Yan, importante ho pong marayan para at least kung sakaling magkaigwa ng district election, ngunyan may district election kita sa nagkakaperang distrito. Yan, para at least may kita maging problema kung kita gusto magboto. Oo, legally pati yan mga junior, senior, the second, the third, dapat linawon yan, Iyo, kung may mga junior talaga, may mga the third, the fourth, yan. Yan, specific. Po. Yan. Specific dapat. Po yan na marami. Okay. Yan. May kahaputan dyan tabi radyo man. Okay, yan. Tigihiling tadigdi sa tong
Anas man tungkol sa brownout at sana disconnection. Paano da mapadali pag naputulan maikabitulos ano? Itong dating Pag mga hapon. naputulan, gustong mapadali tulos ang pag-reconnect, magbayad po muna. Yan, yan ang importante. Baka, pag naputulan kita, nag-aasa kitang marireconnect tulos dahil man kita nagbayad, normal po. Hindi kita marireconnect kung magbayad. After magbayad po, may mga pipill upan kita ng form, itong connect order, automatic po. Ipapatrabaho tayo sa tuyo yung mga reconnector. Yeah. Basta magbayad ng reconnection fee, itong arrears mo, mabayadan mo. And dahil totoo na madali ang pagputol, masakit ang proseso nin pagkabit. Dapat makomply mo na ninda si mga requirements. Ano? Tabi, Sa bagay kasama na yun, yun. siguro, dahil kung makakonforme dyan, tabi radyo man na madali magputol. Dahil ang kasureko dos, grabe ang konsiderasyon na tinatao. Minsan nga inaabot ng tulong bulan yan bago magputol. Siguro kung madali kami magputol, siguro 1 month mag-pass due ka lang, dahil ka makabayad. Within 72 hours, naka-receive ka ng disco notice. Automatic po. Puputulan ka ni kasureko to. Ayun. Pero sa ngunyan, sabi tangani, mabuo to na maray sa tuyang kooperatiba, may mga consideration kitang tinatao para sa mga member consumer owners na tinatanan kaming pagkakataon para mag-settle. Pero kung nahihiling ka man talaga, inabot na ng 2 bulan, 3 bulan, minsan 4 na bulan, di pa nag-aasikaso. That's the time na pwede na kita ma-execute ng disconnection. Okay. Pero sana, di paabuton po ng 2 bill ang sa tuyang arrears. Mhm. Dahil, kumbaga, pag nag-2 bill ka na, nag-pass yun na si sarang bill mo, naka-receive ka na ng bagong bill, automatic po, disconnect kita. Dahil kung papasunod ni Kasureko to itong policy na 1 bill policy, talagang automatic po ang pagputol sa to. Dahil na po maghanap maputulan para at least dahil kita magbayad ng reconnection fee na 150 pesos. Sa tuyang mga residential consumers. Mhm. Kasureko to. And prepararan po makulog sa payo durubli na ang bayadan kung igwa ng kwarta pwedeng mag-online tabi kasamang Renel. Yes po, oo. May mga payment channels kita na kung saan mas accessible sa tuyang mga member consumer. Ngunyan, si Gcash ang grabe nagbabayad. Si Maya, yun man. Ang SM po, ayan, pwede kita sa SM magbayad. May arrears, nag-accept na si SM. Save More Pili, pwede man. LCC, yan. Pwede kita dyan. Petron, ining treat store. EasyPay, 7-Eleven, pwede man. True Money, pwede man tabi. Radyo man. EasyPay. Yun po yan. Sa mga bangko, pwede man kita. Bank of Commerce, Queen Bank, PBCom, BDO, UCPB, Malarayat Rural Bank, yan sa may Carolina, Union Bank. Yan. Pwede kita dyan. Online ba payment kang mga bangko, mas magayon. Kung manoodan iba-iba kaya ang mga portals kaya, siguro magpa-assist muna kita sa tuyang mga kung saan kita bangko. May mga instruction po dyan na pwede tang gibuhon para at least di kita masala sa tuyang pagbayad sa pagkakang online. Mhm. Sabi digdi minsan po nagbayad ako Friday 4 PM dahil naman po kinabit. So hanggang 5 man lang kaya ang lao gayod. Ayun po, pa nag 4 PM na po, si mga reconnector ta kayo niya ako nasa luwas, normal po talaga papaabutan ka na kayo ni next day. Kaya nga ang sabi today na maghalat na maputulan. And kung mabayad man po kita, siguraduhon ta na sa office hours pa man tabi radyo man money. And ang mi dyan, once na magbayad po ning araw kayan, papakiulayan ta na. Kung di po maabot, nagbayad ka na ning 5 PM na o past 4 PM na, normal po, following day, ipapriority ka po. Yan. Kung may pambayad na aga pa lang, magbayad na. Tangarig kamada. Tama po. Yan. Yung mandaan na ikabit man pagkaaga na. So, yan po ang explanation na. Pagkaaga na po talaga yan, ang inot kung ang metro,
kuha ni Kasureko to yan. Minsan kaya dakulan na kayang klase mo yan ang pagdi-disconnect. Kung ordinaryo lang tabi radyo man na disconnection gigibuhol mo, tataratanggalan mo lang, ang consumer mas matibay pa magsulit. Yan. Iba't ang mga konsumidores. Pag talikod lang kang para putol, automatic binabalik, may kuryente manggirara. Useless isa to yung pagputol. Yan. Kaya dahil na po maghalat na saro pa sa tabang para dahil na po magpara-interes ang sa indong babayadan. Kaya pinuputol. Tabi kasama Rener. Oo, tama po yan. Kaya as much as possible siguro, dahil na kita maghalat na maputulan. Mag-settle na sa Kasureko to, madali mapong kaulay ang sa tuyang kooperatiba, sa tuyang mga collection head, ang sa tuyang mga collection officers. Yan. Okay. Tutugutan man po kita kayan kung ano ang gusto nindong mangyari. Pero dahil man itong grabe, minsan apat at tulong bill, mabayad lang ding saro, may walat ng jowa, siguro dahil man araw. Okay. Tapos pwede kita mag-render ng promissory note. Ayos. Yan. Yung man lang si mga kahaputan ko niyan. Ang iba gusto i-acknowledge kunti suod na baga kita sa oras, ano? Okay. Pati po si mga contact numbers kan Kasureko Dos, mag-scroll lang po sa Facebook at ako nga naghanap ko niyan, pig-save ko ang mga contact numbers kan Kasureko Dos sa man iba-ibang opisina. Yan. Okay na tabi radyo man mani. May naman siguro gito dyan. Ang tabayanan, UNC, masunod na po. Yan. Dean Kenji. Yan, paabutan tanin na good morning si si Mayor Gerald Peña, barangay kan Banwaan ni San Jose Partido. Si Mayor igwaman yan digding member man yan kan Kasureko yan. Good morning. Anyway, dahil na po mababati salamat na lang kan sa inyong pagantabay. Okay, thank you sa gabos na nag-antabay, nganyan na pagkaaga sa mga member consumer owners ng Kasureko 2. Rest assured po na kung ano man po ang maging problema kan sa indong linya kang kuryente, permi pong yaon nakaantabay ang sa tuyang kooperatiba, handa pong magserbi, as in magresponde kung ano man pong emerhensya sa ngaran po kan sa indong linya kang kuryente o supply kang kuryente sa tuyang mga harong. Yan, thank you sa IMJ Interactive, yan, si Ian, saka si Jean, pag-iriba ta sa DWNX, sa imo tabi radyo man mani, sa gabos ng mga member consumer owners na nag-antabay ngayon na kaaga, first Friday, June 2, 2023. Yan, di po malingaw magsimba po kita. God bless po sa gabos sa ngaran po sa tuyang kooperatiba, sa pamamayo kan sa tuyang General Manager ng Malat Candia, as in sa unta direktiba, sa panginginot kan sa muyang Board President Director Gay Loreto H. Pabines. Ini po si Renner po pabukay mag-iribanan kita sa sunod na Biyernes ang sa tong kooperatiba sa radyo. Thank you po and God bless po sa gabos. Okay, mabalos tabi kasamang Rener sa Kasureko 2 sa tabangan kan RMN DWNX sa Kasureko 2. Liwat po, mabalik kami sa masunod na Friday. Sa lado technical niya si Radyoman Ray Gomez. Iniwan po sa indong lingkod, Radyoman Manibasa, Tatak RMN, Radyoman Nationwide. Masunod na UNC, mabalos po kan sa indong pag-antabay. Dinadara sa Indo kan Kasureko 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sa kun alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan ka sa tuyang kooperatiba ning kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan sa tuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 sa pangingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan maniamento sa paagi ni GM Melit Candia.
Kasureko 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin po kung mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2.